عالسلامة. سبا والله هانا نحاولوا كل عبادة كل دونك توا انا نحب نسالك علاش المواطن التونسي شهريته ما هيش قادره انها تخلط عليها شهريه الاخر؟ على خاطر الدنيا كلها غلات ودونك او ميم طون سوم البترول طلع في العالم اجمع مش خاص بتونس سكي في تو لي كو دو برودكسيون طلعوا دونك الدنيا غلات. تتخيل معناها الفلاح قبل باش يزرع دونك سالي كوتيك ما نعرفش انا باش يزرع ان هكتار دو طماطم ولا حاجه هكايا سالي كوتي طون بسوم البترول اللي طلع غيان كو معناها لاشمينمون تاع لي غرين بعديك لو ترونسبور دو لا برودكسيون للمستهلك غيان كو سا سوم البترول طلع دونك سي بارتو سي مونديال سي با بروبر على تونيزي. لو بروبليم انا يظل في تونس المشكله سي كو مازلنا نصرفوا اكثر من اللي يلزم بور فيفر. C'est ça le problème. Voilà, le câble à bête, on a deux, trois portables. En même temps, moi, je pense qu'il y a du vol de la part de tout ce qui est compagnie, là, que ce soit Ourid ou Tunisie Télécom et tout. On ne sait même pas ce qu'on fait, ce qu'on consomme, et ils prélèvent, et ça coûte de l'argent, entre autres. Voilà. دونك والمواطن التونسي اليوم كيفاش ينجم يصرف وقت اللي الشهريه تفهم الجمعه الاولى والجمعه الثانيه كيفاش ينجم يعيش اللي قاعد جمعتين مش شهر سي والله انا فيدي جو مدوموند كيفاش ما نعرفش كيفاش العباد عاملين جو ني اوكين ايدي مي او ميم طون كي تخرج وتشوف معناها لي ليو دو كونسوماسيون تلقاهم الكل معبين دونك والبنيات العباد الكل تبني العباد الكل تشري دونك تو دوموند كومون يفون. C'est une très grande interrogation dont j'ai pas la réponse. Manarch, sérieusement manarch. Enti واحد من الناس باش ناخذوا توا من ليكسبيريونس نتاعك انت. انتي واحد من الناس قاعد تفضل يعني قاعد الشهريه اللي تاخذها توا هي نفسها اللي تكمل بها لين توصل الشهريه الاخرى. تحب نقول لك اختي شنخدم انا ولا نقول لك ايش قول لي؟ جو سي ميدسان. فوالا. C'est tout, ça veut tout dire. Mais tu vois, les médecins, قاعدين يحكيوا في وزارة الصحة اليوم عندهم des problèmes. معناها مش الناس الكل قاعدين نشوفوا. Non, ça, il ne faut pas exagérer. Mais bon, Anna, on va dire que je suis un petit peu à part parce que je n'ai pas de problème de fin de mois. Alhamdoulilah, ça, c'est la base, hein, on va dire. Et oui, نعرف les femmes برشا طب il y a des pharmaciens اللي مش خالتين نعرف معناها des ingénieurs يخلصوا ما مش خالتين ما نحكيش على اساتذه مساكن كي سون مالتريتي في البلاد هذيا et mondialement maltraité même entre autres في تونس et donc voilà donc moi non je suis un petit peu un cas à part voilà c'est tout انت كا نقولوا خليوك je ne suis pas du tout représentatif de la population tunisienne voilà باش نحلوا بارونتيز شويه مدام قلت لي انت ان ميدسان سافا الدومين نتاعكم ما فماش مشاكل ما فماش حاجات ضغوطات ما فماش حاجات مقلقه يعني احنا في اي دومين راهو الناس الكل تتشكى الناس الكل فما دي بروبليم دونك ماذا بينا لو كان نحبوا نعرفوا زادا لي ميدسان اللي في بلادنا علاش شنو هي المشاكل زادا اللي هما شنو قاعدين يحسوا تو كيما نقولوا نعطيك ان بوتيت اكزامبل ديجا شنو هالك البلاد هذيا هو الكونترا سي لو ترافيك داكوردو انا جاي ان امي كان يعمل في دو لامبور اكسبور Il importait du miel à, je sais pas moi, la valeur de 6 dinars, les 2 ou les 3 kilos, je sais pas la valeur exactement. Voilà. À un certain moment, il a dit qu'il était dans le pays, il était dans le pays, il était dans 7,500. D'accord, il a dit qu'il était dans 5,950. Dans le contrat, il a dit c'est bien. Je connais pas le monsieur dans le contrat. Il a dit c'est bien, je vais vendre voilà, dans la légalité. À 6 dinars 200, on a trouvé à 9 dinars, à 5 dinars 950. Il y a eu des rajouts de taxes, ce qui fait celui qui importait le miel, la sel. دونك زادو ولا 6 دينار 300 بقى اللي بيع في الكونترا قال له خويا ما عادش يساعدني انا نرجع نعمل الكونترا ما عادش يخلص داكورد الطبه نخلطوا للطبه بقى كون يا بلو دانسولين Quand il n'y a plus de médicaments qui sont fondamentaux dans la prise en charge des pathologies, à la khatre de Tetbeh Philibia ou Tetbeh Fitzer, ou je ne sais pas où est-ce que ça se vend, ou Twin Sayyur Adoblech, donc ça c'est un très gros problème. Même les médecins eux-mêmes ne peuvent plus soigner leurs patients. Voilà. نحكيو اونيتمون خلي ميساج المواطنين يعرفوا اذا كان ما يكملوش نستحفظوا على رواحنا واذا كان ما نزيدوش نحضروا رواحنا التروازيام فاغ نورمالمون اللي قاعدين نحكيو فيها الموجه الجايه اللي قاعدين يحضروا فينا منها مع نتاع الكوفيد ما عندناش جوايت اليوم باش نداويو المواطنين نتاعنا سينسيغمون ما فماش ذا جيم از اوفر في تونس ميم حتى عاملين لي فاكسان ذا جيم نو سا لا رين افوار لي فاكسان فاكسان اختي
Ça marche très bien, mais il faut être vacciné, il faut avoir les bons vaccins. D'accord, d'où ? En Tunisie, il n'y a pas les bons vaccins. Parce que le vaccin chinois, ça ne marche pas, l'AstraZeneca, ça ne marche pas, le Johnson, ça ne marche pas. Ce qui marche, c'est Moderna et Pfizer. Point. Il faut avoir 2 doses minimum et 3 doses pour être protégé, pour les personnes vulnérables. Là, ahna, le Hukoumet, au lieu de s'occuper d'importer le bon vaccin qui est utilisé, usité dans les pays occidentaux, ben non, ahna, on se retourne vers la Russie, vers... vers la Russie, vers la Chine, vers tout ça. Alors qu'il fallait négocier avec d'autres pays qui ont le bon vaccin, qui le vaccin ARN. Là, on est vacciné à combien ? À 50, ils veulent les hajak. Voilà, c'est pas assez. Il faut une vaccination à 90% pour pouvoir protéger les gens vulnérables. Le vaccin, il ne protège pas contre la maladie, il protège contre les formes graves de la maladie. C'est ce qu'on dit depuis le début. Sauf que, il y a beaucoup de gens qui sont, pour se donner une identité, ils vont être contre les vaccins, sans aucune base scientifique. فهمت معنا قاعد في الدار قلوا لا ما عينيش انا في ما عينيش انا جيني مثلا نسالهم ونقول لهم لقحت ولا ما لقحتش يقول لك انا ما عنديش ثقه في التلقيح ومانيش ماشي اللقح فوالا توا يلزمك يفو اتر بون كونتر بور اكزيستي تفهم فيا اختي ولا لا نقول لك تحب ما نعرفش انا ملوخيه تقول لي لا ولا تاكل ياسر خبز سي ان فوتر افي مي فوتر افي ما يضرش العباد الاخرين لا المشكله توا نتكلموا على الفاكسان مي تي كي توا بور بارلي دي فاكسان Voilà. Mais après, moi, par exemple, moi, j'ai baissé les bras avec les vaccins. Je ne parle plus à personne de se faire vacciner. Moi-même, j'ai fait les 3 vaccins de Pfizer. Ça va. يعني ولي قاعدين يحكيوا عليهم لا والله احنا زاد عملنا ناس كل ملقحين والكل لكن اليوم يقول لك او قاعدين يحاسبوا في اللي عمل الفاكسين شبيها فايز الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنه والناس سي سا سي با فري سي دي بيتيز يعني غلطه الاشاعه اللي خرجت عليه بيان سور اون ا كو دي فيك نيوز ده اون في كو افيك لي فيك نيوز سي دي جون بور اكزيستي دون لو موند سي كوم تو سي Je suis un petit peu, je parle beaucoup. Vous savez, là, les gens qui se retrouvent dans la religion extrémiste, pourquoi ils le font ? C'est pour se donner une identité propre à lui-même. Je m'oppose à tout le monde pour exister. C'est exactement pour les vaccins, c'est exactement pour tout, Rao. J'existe, je m'oppose, donc j'existe. Sur quelle base ? Cartésienne, scientifique, aucune. Voilà, c'est tout. Mais c'est ce qui se passe là, Horti. C'est grave, c'est gravissime et c'est mondial. Si on n'a pas compris que le monde est un, on n'a rien compris. Deep talk, slum, mais au tarf, kakoï. Merci, Aïcha.